Jurista Sérgio Quintas husu governu atu halo rejistu prediál kona-ba bens imóveis. Jurista timoroan Sérgio Quintas hateten problema kona-ba disputa rai entre komunidade sai preokupasaun públiku, tanba governu seidauk implementa ho di'ak Dekretu-Lei númeru 13/2017, kona-ba titularidade bens imóveis. Tanba ne'e, Sérgio Quintas husu governu liuhusi Sekretariadu Estadu Terras no Propriedade atu halo rejistu prediál kona-ba bens imóveis, nune'e wainhira mosu disputa rai, fasil atu rezolve. Governu liuhusi Ministériu Justisa haree took liuliu bele harii ona buat ida rejistu prediál. Ne'e importante para bele fasilita parte sira, liuliu iha tribunál. Karik tribunál fó desizaun ba parte ida maka manán ona iha tribunál, hakarak ezije nia direitu, i liuhusi Diresaun Terra Propriedade i unidade ida rejistu sivíl ne'e bele fasilita para atu fó direitu ne'e ba parte ne'ebé mak manán iha tribunál. Ida seluk maka ita espera katak wainhira implementasaun lei, por ezemplu, lejizlasaun de terras kona-ba despeju administrativu sira-ne'e, karik nia implementasaun ne'e fó dezvantajen ba ita-nia sosiedade. Importante mak tenke halo sosializasaun, fahe informasaun, porque ohin loron ne'e despeju administrativu ne'e akontese iha fatin barbarak. Liuliu komunidade ne'ebé mak simples, klase kraik liu ne'e mak sai vítima. Antes ne'e mós, Ministru Justisa liuhusi nia diskursu husu Terras no Propriedade atu toma responsabilidade hodi haree kona-ba problema disputa rai iha rai-laran. Wainhira GMN tenta atu konfirma asuntu ne'e ho Sekretáriu Estadu Terras no Propriedade, maibé Sekretáriu Estadu hateten nia la iha kompeténsia tanba ministru seidauk delega kompeténsia ba nia. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.